पाउसदे युम्फम ओइबा मरुइबा पाउ खरा अपडेट तौजरी मीडियादा की हलकपगी मयुक्ता वकन मिफम फमख्रे ngasi amuk handa paumi sing mathau tauba aure lamdam asigi paumi sing bo ki halakpagi mayukta nabinini media farm sing gi paumi sing na mathau lepthrupa matungda ngasi dagi paumi sing gi mathau mahusagum amuk thabak tauba haukre ngarang imphal gi kesampat le masam laikai community hall da paumi sing na singta leptuna ayupung mapandagi nongdel pung ani fobo awakan mifam famge wakan mifam adu hek loibagi imphal gi mazar khulda leiba manipur press club da amzu Editors Guild Manipur Amadi Hills Journalist Union Loina Manipur gi Civil Society Organization Singi Hut Chawna Mairoi Loop Msugi ex office PR Sing Semba Fair Finding Committee na October Tarik Mapan da GM Holda Mifam Pangtok Tun Laukipa Warep Media da Fong Bayani Amasong Yaroi Hai na say na balakpada ki namidini pawisi na mathaw tawba lep khibadagi oiraki ba phibam asigi matangda apun bam Mifam ama pangtok hi Mifam madura tongan ba civil society organization singi miut singna magi tongan ba mat phongtok na pamatungda lauki ba warip singi manung da lup amagi sayna ba leiraga media da saithing pe ba yaning da ba phongtok ba nakalani da leiriba yana da ba sing lotion riba fawwa nakalani ga oiba makal amatagi paw phong da ba masong amzo amasong EGM na manipur da media na ningtam na manipur da leibak miyam gi thawgal tawpa ngamjana ba semba code of conduct bo mari leina ba koding magna ikai khumna bo utpi na ba haijaba haiba warip sing yaure Makatarakwa atopa paugda Singlaiba kotba faruba forest staff sing halam daure faruba gari nomai sindon dam mulaure Haifok singi tarahai muslim kulgi area dagi singlaiba kolaga putorakba gari ama hiang tang bit office ki staff sing na faraba matong Mandi fokri da laiba Santon Police Division da puna na bahwa naringai serakta tarahai khungkang dagi makutta Nomai vaiduna lakwa miyoi kharana laiba poba gari adu mulaure staff sing hatkani handa ki halam le Forest Department na thadok atu gamari in na Wangoi Police Station da case ama sufal tawgre Hauki bala papu pon mite thadok asigi matang da Forest Department da gifang ba pawgi matungin na leba kot ba gari maloba gi thadok adu forest staff sina photo kaplo bada kurai fiber sing atu na mobile phone na sing ba munda na photo video sing adu kaktat ki amade forest staff sing ba fu gani hat kani hana ki halam bane makoi sing atu bolu sing lakhi ba adu forest staff sing na hana da gi masakang ba asa wasang sing tin thapam yoi sing hairi asing ba thadok asi mamang da so thoki ba laigre Auki batang su namit su haipok sing dagi leba ko laga pothorok ba gari ama farubada gari atu namit adu makta da forest staff sing dagi malau ki batau tok leki aire tongan ba reserve forest area khara tongki bagum haipok sing asu tongki dawe haipok sing asida ekoi gi fuari ga sagona ribani aduna yam yauna kalhauna ba honari ngai sera kasida sing asida JCB ahum lom sin natuna leba kot ba ki thabak yamna kanna sadarakle mafam atu da forest staff sing changlurabasu fuge tawba yauna kian bana maram oiraga Kariya mata tawpang mandre nang may paidun na staff sinda kihaliba miyoi sing asinamay Imphal Forest Office taso sanglagto na kihalam kiba na koy sing tribadi akoy da yelakano amadi yamna hanjilaglabadi mapamas da Forest Office laheloy ay nasu kihalam kiba lahiri haire Forest Department ki official amana fangtorok pagi matungin na lebag gari mulawriba asi lusing liba asigi matakta serak pina na ba makoy na mulawba gari supaga na ba tawragani haire Nakalamarom da lenga ki official sina reserve forest area da mi laiba yabagi ayawa piram labadi makhoi ki mathakda agan be action lokot kani se minister and beren lenga ki official sina reserve forest area da mi laiba yabagi ayawa piram labadi makhoi ki mathakta action lokot kani awa pharmacy van dan bikas kendra mela hawdopagi thorom da se minister and beren na phongdoki bani Pradhan Mantri Vandan Josna Amadi TRIFED Gim Yang Makata Manifu Lenga ki Forest Department Sinduna Palace Kam Mauta Leiva MSFDS ki campus Tangarang Pangto Ke Mela Autopa ki Thorom the Minister and Beren High Lenga na kana kumbam hiyo na tagna purup amata gi mayukta leite tunggi mirwal ki damak khantu na lenga no umang yo khana da tongan ba tawhang kaya faikali umang na ikoi gi thawai ne Reserve Forest area da loka na license basing takthok na lenga na thabok faikali Reserve Forest area da lenga ki officers na mi leiba yabagi ayaba piram batheng darabade makoi ki madakta akan ba action lawat kane Prime Minister Narendra Modi na English sing ani taraga ni fan ki April taraga mari dawdo ki ba Bandan Josna assisted English sing ani taraga mapan gi October taraga mari dawdo ki bani scheme masna state asigi tongan ba self help group sing ki member lising ni pugani pan sampan taraga ni pan romda masana masaba thabak pisabagi kutong sawa piri State asida futhokli pothok sing asi belu edition tawduna amadi ningtina packaging tawraga malemge kaithel de compete tawna bahona si loina na food processing factory ama Imphal gi mafam chaba amada lingkhat ba mathau tai haina mahang na makha ta khe
Tarumaduda Territorial Forest Division na hangdokpa stol taraga mari se minister na hakteng na yangsinke. Tarumaduda Agriculture Minister T.S. Biswajit, Principal Chief Conservator of Forest Dr. A.K. Joshi, Forest Department ki maruiba official sing abadi tongan ba self-help group sing member kaya na sarugake. Nagalamaromda cabinet na warip kaya laugre. Ngasi se minister NPD na siar lagduna pangthokiba cabinet mifam amada tongan ba warip kaya laugre. Warip sing atu ki manungda kaubru amasung thangsing sing sacred site wena lakthokiba kaloinana. Manipuri amana angang maridagi hena poklabadi sarkar ki khutong chaba amata pidaba amati Manipur Population Commission semkhiba kaloinana ordinance oina sanaba haina warip laugre haire. October 10 ka manga jane strike lauthokle korkom. Maning tamba leibak am oina leramba Manipur kanglaifa kasi British imperialist ki makada sahi yang haiga taruk loilam oirura batungda. Lising magasampan ifuga tariki August 10 ka marigi ahingdong yai sabugda maning tamba leibak am boyke. Ado ba kulay na India na lising magasampan ifuga mapangi October 10 ka mga damuk hanan ampo dalawsin ki. Miraybag na kudam chanduna iraybag lekha tahan pagi maruhon ki banumit ni ato na nabit asi sahi kudingi korkom na National Black Day ay na tawrampang tokto na lagli. Komsi sahi so hari ba tawram asi kamari na nalibak miyam na humna lemin na ba nabit amu ay na nabit asi da jana isa pang tokani. Jana isa kasi October 10 ka marigi ahing dogyay dagi hawraga October 10 mga ginabitang waram pong mga tapa fawo sa tagani. Ay na tingraba lupa sige publicity committee na tawrak pa serwala sida ay ko gikunay asin nga si mayok na riba kwai dagi maru ibaw wafam single loy na. Atay wafam kaya amos lahiri kudamay na larik tam naraga tapu fang daba mayay kabat sinjak sinaba sensa tumja asin na samba punamak asi ay ko gilipag asin na masagi way jaba. Sa ko tawram amada maning tam na sangsin bangambagi panggal layja daba mazong. Madagoy magda ay ko gimiyam gi wakal saguto na lamjing bag ngamda bagi mahini. Hay pa India gi loilam oy gi badagi thorak pa fibam sing ni hayre. Pohari ki tangkag amada Western Southeast Asia Asia ta maning mga tamba masagi. Sovereign po olay jaba marumtom lip jaba ngambag kanhagisu mikha fontan ning thawpan ba lebak weram badagi. Miyam gi lengak democracy lingla pa manifogi miyam na ngasi gi hawrak libatong gi. Mirol gi damak irisa kudimak na loilam sandok liba India government gi madagda. Sangchilibat ning tam lalaw asida sawad pito na October 10 mga National Black Day laybaki amang banabit ay na ning sintarong pangtong liba sibo. Mafong panbiyo ana korkom na irisa singi mafom da noluk na ning singjari. Jay saki manung asi manifu kang laypap mafom pun magta korkom na sa down lawtokle. Hari ba mata masiki manung lalol iti kitawag loisang singi tawag. Lambi lamjaw da sadpa sana ko na ba haraw ko may panmaklepiyo. Total sa down asin na tangay fadana ana ayek ana layang mahuk langfok iwaw kitabak sing lining laison ka. Todel sa down asina tangay fadaba ana layang mahuk langfok iwaw kitabak sing lining laison ka marilay na ba. Zaitok padraba sing thorom sing di konsiloy ana sumakatari. Makatarak pa ato papauda. Slopland Public School gi wathok lalawlub KYKN akan ba ating badhamle. Mahiroy singi mga fa iyaw na yaning daba fang doktor na school gigiyata o akan mi pampamle. Slopland Public School kongjom da handaglam da masigi lalawlub KYKN ating ba tampagi wafam pang dorok pa adoba yam na kan yaning daba fang doktor na. Ngasi school la sigi mahiroy sing amasong mahiroy singi apok pa apok business school giyata o akan mi pampamgre. Sel kita mak mahiloy sang da akiba pokal laga mahiloy sing gitunggi lambi mangan ada bahwa napa yaning de abana sing bathawa banner wakat mi fam aduda senage. School la da class 12 tamli pa mahiloy amana hai kibada makoi gi school Slopland asi residential school ni school asida mapalam da ki mahiloy sing tamle. Makatarakwa ato pa pauda Slopland Public School gi wathok lalawlop KYKN akan ba ating bathamle. Mahiloy sing gi mga fa yang na yaning da ba fong doktor na school gi kita wakat mi fam pamle. Slopland Public School kongjom da handaklam da masigi lalawlop KYKN ating bathambagi wafam pangtorok pa dupo. Yam na kan yaning da fongdok tu ngasi school asigi mahiroy sing amasong mahiroy sing apok pa apok pisne school gi hetawakat mi pampam gre. Sel gi damak mahiroy sing da akiba fokat laga mahiroy sing gitong gilambi mangana da bahona ba yaning de. Hai pa sing bathawa banner wakan mi pam aduda sinake. School na tu da class 12 tamli pa mahiroy aman hai kibada makogi school Slopland asi residential school ni school na sida mapalam dagi so mahiroy sing tamle. School tingkan ni habis ita pada mahiroy sing laik tamba panglaroy tra hape ki wakal da awawa oire. School ting bagi wari pandok pihu makoy aki akang yaw tan mahi tamba pangan biho ay ki.
Tripura laklaga hauzik Slopland School da bhai tamliba bhairoi nupi masa amanasa school thingba gi wawam adu handokpiu aina mari lainaba singtapel tauge. School nasi gi mairoi sing ahlaman sing barakta gi maut chiladuna matum Nirmala Kaubi mama aman hai kibada. Slopland Public School da handa kating batam jilakwasi yamna nuaite school nasi da khongjom amasung masigi nang naba khol tara rom dagi. Lairba mairoi samagani furom na lemna hauzik mai tamli. School nasi kumjari sing ani kulhomdoi dagi thinglagani ana lala ke white ke la tamlak liba or from masina school asidam hai tam sari balai raba mahiroi sing mama passing dadi aso bapol mam oire Tripura dagi mahiroi mafan amaso hauzik school asidam hai tamli asigamba kaya asi ubirga school thingba gi wafam ado handok biu ana apel tauge ngasi gi wakat bi fam adu school adu gi osa singju sarugya ge lupa crore tare ki senpam lagdok raga ningthina thabak surum dabagi ii ama thabak da gi suspend tawre Pradhan Mantri Gram Sarak Yojana PMJSY की मखद लंबी सेंबगे थबक पाखलिबा जे मणिपुर लेंगा कुमनी यंगसेली लंबी सेमतन लुपा ग्रोथ तरियत हेनबगे सेंपम लौथोकिबदा चेनबनी हाइबा ii ama thabak gi suspend tawgre thabak gi lawthokraba ii asigi bathakta sabsava ain gi oiba exit lokhalagani hana manipur lenga ki RD and PR ki minister yumnam khemsana phangdokre wafamasi MPCC ki president MLK Mega Santrana PMJSY ki makha thambi sembaga mari laina yamlaba sanpam lawthokre ana charge tawrokhiba adogi matang ngasi all secretary ta leiba minister khemsan ki office ember pangthokhiba pawmi singona amada minister na phangthokibani Rural Engineering Department ki engineer sing yauna pangthokhiba pawgi mifam aduda minister khemsan na makha ta na hai None district ki manung chanba rengpang dagi mongjarun kholen phawagi kilometer 15 sangba lambi ase Semna da belupa growth tari ki senpam lawthokraga thabak ningthina surum tabagi maralda mari laina bai ii wasim sariyo thabak dagi suspend tawbani aduka housing na thabak dagi pothagraba ii Ajit Kumar gi matak tasu oritia rule gi matung hina kari action lakot bi yabagi habagi matang da DV da thadagre hai ki MPCC ki president MLK Magasan rana phongdokhiba new somtan dagi more phawagi kilometer marfuga taruk sangba lambi asi thabak ningthina sudana ambasan pam lawthokre Hausi lupan lak tara rom damak ayure harba si lebak thiba wafam ne harba lambi asi kumza lising ani taraga tarit lising ani taraga ni fanda artwork formation cutting cardboard amadi protection wall gi thaba paikan na belupa crore kunthraga mapan lak ni fan gi senpam thadarage harba thabak sing asi auji phobuda sa de marfut loisan bangamle aduga kumza lising ani taraga ni fan lising ani taraga mapan da lambi asi gi stage ani gi makhada black topping gi damak da Continuation program when the lupa crore ni fuga taruk lak ni pan gi sanpam tha darage break topping ki thabak asi sa de homfu hena loisin gre masi gi damak lupa crore kun gamari gi sanpam tha dok palai gre lambi se tha thagi ba sanpam gal emhuri ba thabak udu ga sangdam na bada sel lana sin ki ba wafam leite hai ge Minister Khemsan na makha na pawmi sing da phongdok ki badi rengpang tagi mongjar hul kholen phawagi kilometer 15 sang balambi ase semnar ba gi sel lak thok ba thabak ni thina suram daba adu gi damak efforts alan ba yabani adubo Harba lambi asi kunza sing yamna maru oiba maramna effort san kiba tarabade lambi sembagi tabak lep tabi yaroi marmaduna namit tara mangani ki matam piraga tabagi progress yang tokna na bahona bani tabagi progress laina bade kunza sing sathok sasen tawada khara dawar musu safagani karigumba tabagi progress lairam tabadi selana sinabagi maranda contractor atu ki matak tasu sabsaba excel lower kani haike nakalamaromda lamgi wahu da kulgi kunza sing khanabagi thodok yum kontra yana thogai tu na mangan kre Kul amata da lamin napa kunza masal gi marakda lamgi wahu na maram oraga nakpak nakpak ta na tuna kana bada natana kangbu mana kul gi ning thogi yum yauna jum kontra hena amanga ta thogan kre thawdok tuna maram oraga makha na pam da thawdok sing tholok tana ba mani fo lenga gi meke gi CRPC 144 gi makha da athing ba thamki ba khaloina police na ngak sen ba gi thabak sa thakre Harba thawdok asi October 10 ka mathoi gi aipung mapan rom ta ba matam da Kamjong district manung chanba sahampum pluk na kon pa magru village ta thoki bane thawdok adu gi matang da mafum adu gi khunja sing amade police ta gi phangba paw gi matung ina de nabi da tu da khul adu laiminaba LK rangkha ho somthai kasar mahai leng saija jet wang songme amadi thamsang jemik yon mioi kana ba khotami si ba yawa kulai sing pai dun laklaga kahu lamkhai dagi horaga khul adu gi ning thau es jemiki yup yon de jum kontra ga ni pan rom thokai ba loina na yum sing atu ta leiramba posai sing amanga ta thogalam ki bane Thawdok adu thokraba matung da khunja masel gi marak ta khana sain abagi thawdok so thoktana yum kai ke ha ama amanga ta thokhe thawdok adu kamari lena police report tawkre adu bahauju phawagi oina di mi pham mi pun taw pa leitre
Khonsa sing marak da thok pakhat na saina bagi thok oi bana makha tana farm da pa thok sing thorok dana ba district magistrate kamjong gi maikhe gi thok thofum da CRPC gi section 144 gi makha dam yoi mangha da gi hena punba mi si bi ya ba polam amade mayulam pok tokhan bi ya ba sing podana satpa athing ba tham gra re Manipur gi khongsang pau wa ya ro ka da train Bharat gi president Murmu da ngasi lam tha gre Bharat gi president Draupadi Murmu na Agartala da gi Manipur gi Ziripam district fautuna Manipur gi Tamenglong district ki manung channa khongsang yaugda ba Agartala Janna Sabdadi Express Rail Gari ngasi ayupong nifan minat tara taba matamda Agartala da gi lam tha gre hairba train asi ayeng da gi hauna chang naina ningthau ka ba yum sakai samati irai demit khuding ki chen bhaura gane hairba mi pu train asina Manipur gi khongsang yausilak lova asina khongsang da gi Agartala fawa Manipur gi miyamna jathok sajin tawda khudong chaba phangan gadore Manipur University ki thak da tamlava mitai me ki dictionary puthok mathau dari singakham siamjai Manipuri lol amadi mayek asi pokai langai chonba khwade gi chokhala mayek amane Azik mayek asi primary thak da gi university gi mahiroi sina mafung phana tamlavanina lola sege Lonsana badi bhan thok khakna da mitai me ki dictionary puthok pagi tangai phada balaire hana Manipur People's Party ki president singakham siamjai haigre Wafam masih mitai irol iek loina silon afun balo medal ga khosam na thona tha amachumna MPP ki tawpu basing amdi worker sing mitai mek tamba hawpa ki tharumda athoy mitunglen oina saruk yara tuna phangdo ki bane mana makha taradun auzi university ki thakta mairoi sina mitai mek mafung phana tamlabani na lol amaso mayega si hena sakhon an ba ai khoi punam no hona pa mathau tare komjali singa magsa pat umbuda mafan gi agas tha dagi mayega si sakhon an pa hona rapana Sahi ni fogom doi mafung para baso ekoi masel ki barakta yena bakya dai baraki mangjen thana sat pangamdre yena bagi mahota mayek asida awarapa yauri basing adu kumna khan raga yena fazava amadi wan thok leiba mayek oina na bahona menase thakara gi matung dagi lamda masida phong dipa pause sing mitai mekta foglak liva na mirol natna hal sing pa phangam loi dapa maram na hal sing su yauna tam sinduna ayan ba matau tare khan badagi mitai mek tambagi training ase pangthok pani age Tharomadu da sarugya ki milan ki advisor M Naudalen khombana ai ki fada isagi oiba mayek ama leijabagi araubo amadi nungaiba du lamdam asege mifung khodimak ta phaurom khani mayek asi sahi kya hotna tuna mahiroi sina tamanna da bahwana ki bagi mahina nga sede university ki thag yaure adu makha ta na faikar ka da bathabak thorum kya wali hatuna saini samade badmesing ki mayek na malem ki khwadi lirabal lonni ana claim tawre adu lamdam asege khang herba research scholar sing da thiga tuna mithai mayek makoiga kanan hana leirambagi haibadu thijinbagi mathau tare fossil fuel carbon fuel maham sinabagi mahot carbon free oiba gari sing sinaraji govindas malemda hojik oirakliba climate change ke issue sing asi thengnaba ngamnanaba electric ki gari sing sinabagi matamdo lagle ana works minister govindas konthau jamna phongdokre awafam sing asi Aphonix Private Limited ke authorized dealer oina khanaurem laikai kansepur da nauna hangpa Green is e-vehicles ki showroom amahang do pagi thoramda minister na phongdo ki bane mar makha taraduna ngasi malem asda fossil fuel amadi carbon fuel mayam amasen nabadagi tholak liba pollution asidagi kharadang or basungak thokna na ba india ge pa minister na carbon free over e-vehicle mayam ama produk pada mai onsin rak na pamatam masida asigamba e-vehicle ki showroom amahang to pa habasi yamna pungning thawani ngai ne ngasi showroom ahang do pagi thoram asda loktak development authority ki chairman M Asni kumasu sarugya ki loina da company asna festival ki matam asida lupa lising taragi offer supiri aire kaitel fambi sing irang dokre mari arowa fibam da sogle koiramban ima kaitel ki perform fambi sing minister banglo tamna memorandum pisin balak pada police na that pada gi mongna kre kaitel fambi mari arowa fibam da lai kana gre state bender ki sapsa pam fam piu ima kaitel om ki sidarak li pamasak kallo Koiramban kaitel ki oibu policy ama sembo kaitel manung da perform pam dipesing ki awaba ubi tuna thawa paikat piu haina working committee Koiramban ima kaitel hum na sinduna ngasi ayu pung tara kama thoi minute ni fumanga ta rally ama ga loina na Koiramban ima kaitel lagi minister banglo tamna lak pada iranga si thoki bane kaitel pam bisna lak liba rally adu gambir solving maya mapa yorok pada policy na tatuna ngak wari sana tuna laike adu wari sana pa atu da jana pa product da badagi nakal ani ki marak da mukna ba thora ke Madra Police ki maiki dagi paper speak out to irang adu laksin ki irang adu da thanga stamp like dagi salam santi sahini fu mafuroi ba salam ge chandra kai balam jau dagi salam mem thoi devi sahi yangai gani thoi mafuroi ba like da salam ya dumane
Maidang Vogtagi Tangjam Amusna Sahi Yankai Maforaba Tangjam Ragu Wantartuna Sor on Bangam Laktabadagi. Rems Hostan the Pocatuna Oxygen Abduna Laikanakre. Terasa from Laikadagi, Kongpantabam Lairen Tombi Sahi Nifuga Taruksu, Rems the Pocatuna Laikanaki. Tautuga Mari Lane working committee Queramban Ima Kaitel Omgi Kokan Banner Asem Nermalana High. Queramban Ima Kaitelgi Akoibida Street Vendor. Kaya Torapana Kaitel Manung the family perform pumping pot sit Tabana Imung Pobangam Laktre. Lengan polisi amasem na kaitel manung da perform pamli bising awapa ko kan kadabane. Street vendor singi sapsa pamapam amasen ko masitha asigi tang tara fobugi manung da tabak to onthogo ana taksin ki balaire. Ato balenga na gari gumba amata tarukta banangasi. Se minister de memorandum paper satpani masida city police ki mekai dagi. Hena kanba thong sing athing ba thong satrabasi akan bamoda kandem tawe. Kaitel pambising de police na sathagi ba thong asi kaitel pambising ositabani. Kaitel pambising makata na akan bakong jangsin gani haike. Amarum da kaitin kita bak tarum taruk pada sinpam amadi satum kan berluki president secretary amadi treasurer makoi hongge wafam sanaroi lebatugi president ori pamisa kasi government gi oza oi ba mioi ne makoi na lising ani tara kamari tagi pampais ndona lak laga kaitel asiba politics tawwa kaitel pampising gi kolhok ta basi yaning te maramaduna makoi gi wafam makata na sanaroi haike makatarakwa atopa pauda KCP ga karigumba hiram amada da mari laina de Saliva tha asigi chaising October mafan lisingani kunitoi ki pause amadi electronic media sing da phongnarak pada Infowest ki commando team amana masagi mayumda ge yuki pung manga minute ifu manga chat pamadamda fari hariba ti boy allies loya allies privada sahini fugamapan apokpa laikidraba ti puina kaisampat ahibam laikai amadi moirang tem jiden allies nanau sahi kuntraga nifan apokpa laikidraba m modumagal kongbal laisram laikai hojikna thanga karak nampol laikai da leipa moirang tem jiden ase Moirang Sengai Lampaki Asan Bajum Amadagi Ayuki Pungnifan Tawa Madam da Fare Hari Pamiyoy Ani Asega KCB Amade Masigilan mi Sangluk Miyam Gi Pingak Lanbi MFL Gi Karigum Bahiram Amadada Marilay Nadi Ana Lona Tengraba Lalawlub Asigi Member in Charge Information and Publicity as Mangalda Kudek Pitu Natadoropat Serol Amana Fangdoragle Serolo Tun Makatara Dun Hai Yum Delay Jaba Miyoy Kia Futok Tun Makoyge Service Pajan na Pokona Pada Maralay Daba Miyoy Kia Ama Awa from the Langsin Bagi Hai Nabi Asidi Madam Queen dagi satharak laba state force ki thabak thongni anasu serol aduna makatare aribeda content sing asigi marui ba pau khara asiba pau dam jariba Manipur local news YouTube channel asidagi yang beriba punama padaga jari channel sina dom da kana badi subscribe tawi business subscribe tawi ramoloina like and share to suka wi ko namak po amakhanna thaga jari